Halo guys, kembali lagi bersama aku di Haikal Hidayah Haki. Kali ini aku mau membuat risol yang crunchy ya, dengan bahan yang seadanya dan murah meriah. Mau tahu kelanjutannya? Ikutin terus. Ada cabai, bawang putih, bawang merah, dan ada udang kecepek atau namanya udang kecil ya. Dan juga ada ubi rambat yang sudah dipotong-potong. Untuk isiannya saya hanya menggunakan ubi rambat. Tapi kalau kamu mau menambahkan wortel bisa juga ya. Terakhir ada bumbu dapur lainnya. Oke, semua bahan-bahan sudah disiapkan, maka kita langsung ke pembuatannya. Pertama-tama masukkan semua bahan-bahan ke dalam blender ya. Bahan yang dihaluskan dengan blender ialah bawang putih, bawang merah, cabai, dan yang terakhir adalah udang kecepek atau udang kecil ya. Jika semua sudah dimasukkan, beri air sedikit agar bahan mudah dihaluskan. Lalu blender hingga halus. Jika bahannya sudah halus, maka sekarang kita akan mentumisnya. Sebelum itu, maka kita akan memanaskan minyak terlebih dahulu. Setelah minyak sudah panas, maka kita masukkan bumbu yang tadi kita blender. Jangan lupa sambil diaduk-aduk ya. Setelah itu, biarkan selama sekitar 3 menit. Jika bumbunya sudah mendidih, sudah bergelembung-gelembung begitu, maka saatnya kita memasukkan isian ubi rambat yang tadi ya. Setelah isiannya sudah dimasukkan, jangan lupa diaduk hingga merata ya. Setelah bahan sudah merata, maka masukkan bumbu dapur yang sudah kita siapkan tadi. Dan jika kamu ingin memasukkan gula, maka kamu bisa memasukkan gula pada saat ini. Tambahkan gula secukupnya jika kamu mau. Jika kamu tidak suka manis, maka tidak usah. Dan diaduk lagi hingga merata. Setelah itu, bahan diberi air sekitar 2 gelas ya. Oke, setelah diberi air, maka diamkan selama 30 menit atau tunggu airnya hingga surut. Oke, jika kira-kira airnya sudah agak surut, maka kita angkat tutupnya dan diaduk-aduk lagi. Setelah itu, matikan apinya dan isian risolnya sudah siap. Saatnya kita ke pembuatan kulit risol. Untuk bahan-bahan pembuatan kulit risolnya sangatlah mudah, hanya 2 bahan, yaitu tepung roti dan air. Aduk 2 bahan tersebut hingga merata. Takarannya dikira-kira saja ya. Jika bahan terlalu kental, maka kamu cukup menambahkan air. Jika bahannya terlalu encer, maka tambahkan tepungnya. Dan jika kamu mau, kamu bisa memasukkan garam juga. Setelah itu, agar bahan tidak menggumpal, maka kita memblender bahannya. Masukkan bahan yang tadi ke dalam blender ya. Setelah itu, blender bahan hingga halus.
Blender hingga selama 1 atau 2 menitan ya. Setelah itu tuangkan ke dalam tempat. Dan hasilnya akan menjadi lebih halus. Tidak ada gumpalan-gumpalan. Oke, sekarang kita masak adonannya di tempat bulat seperti ini ya. Sebelum itu panaskan dulu teflonnya. Setelah teflon panas, maka oleskan minyak. Barulah kita masukkan adonan kulitnya secara perlahan-lahan ya. Begitu seterusnya, lakukan hingga adonan habis. Jika kulit sudah terlihat kering, maka angkat kulit. Setelah kulit selesai dibuat, maka tahap selanjutnya adalah penggulungan isian risol ya. Gulung isian risol dengan cara seperti ini. Lakukan cara ini hingga bahannya habis. Oke, setelah itu adalah tahap penggorengan. Pertama-tama panaskan dulu minyaknya terlebih dahulu. Setelah minyak sudah panas, maka masukkan risolnya dengan perlahan-lahan. Setelah itu jangan lupa dibolak-balik ya, supaya agar tidak gosong. Jika warnanya sudah kecoklatan, maka sudah saatnya kita angkat. Angkat lalu tiriskan terlebih dahulu. Tara, risol yang murah meriah pun sudah jadi, dan kamu bisa menikmatinya dengan keluargamu. Dengan harga yang murah, kamu sudah bisa merasakan nikmatnya risol ini. Ini sangat renyah ya, rapuh sekali. Kamu bisa buat di rumah. Oke, terima kasih. Jika kamu suka, like video ini. Dan jangan lupa di subrek juga, karena subrek itu gratis ya. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya. Lebih kurangnya saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.